Alum bơni ayŏng adơi ƀuôn sang khăp, ƀing tui ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun kơ tơlơi rŭng hăng tơpul Yuan hăng kơnuk kơna čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ ană ƀuôn sang tơpơngư kơ ta pô. Yua anŭn tui kâo kiăng ră ruai kơ tơña ih biă wĕ ñu. Lu ta ƀuh ră anai. Yua hơget lĕ Yuan ñu ƀu khĭn tŭ ư ôh lŏn čar tơpơngư ta lĕ jing người dân bản địa tui ih thâo. Hiư̆m pă lĕ? Ok. Sa tơlơi mŭt siam wa ñu. Snăn anai drơi ƀuh gơ̆ ñu pia msĕ drơi đĭ dêh phiơr ƀuh bral yơh wa ñu klei mĭn Yuan. Anŭn yơh. Snei. Ñu mơ̆ ư ôh jing lŏn hrah kơnah mơñi čar Đêga anai, čar drơi anai. Ƀơi ñu mơ̆ ư ƀơi anăn ƀuôn lĕ ƀuôn Mai Thuột. Yang ai Hồ Chí Minh pơ anăn anăn. Drơi pơ anăn. Ih ƀuh yơh. Čư̆ mgar ƀuôn sang kâo ƀuh yơh. Kơ ih thâo mơ̆ lĕ anăn, anăn ai Đêga pơ anăn. Čư̆ Kŭk lĕ pơ anăn Đêga, Ia Krông lĕ pơ anăn Đêga, Mai Thô Lah lĕ pơ anăn Đêga. Ñu ti mâo, ih ƀuh yơh. Si ngă ñu mơ̆ mâo tŭ ư ôh, mơ̆ công nhận ôh, tơlơi kơ lŏn drơi pô. Čar drơi pô ñu mơ̆ công nhận ôh. Snei tơlơi ñu mơ̆ ư. Leh ñu tŭ ư, drơi jing mơnuih pô lŏn, ñu pia người bản địa. Yua mơ̆, snăn Liên Hiệp Quốc srăng giải thể ñu. Ih đuaĭ mơ̆ng lŏn Đêga anai. Ih ƀuh yơh, ih mơ̆ dưi dŏ ôh lŏn ñu sui leh, ih dŏ kơtư̆ juă ñu. Ih mă kơ ñu mơnuih pô lŏn jing mơ̆ lŏ mâo lŏn. Ih ngă kơ ñu. Mơnuih pô lŏn ih mjing kơ hlŭn. 12 boh sang krư̆ ti Dak Lak, ih ƀuh yơh. Điêt prŏng mơ̆ng wang. Snăn yơh. Ñu mơ̆ lŏ jing mâo lŏn ôh, anăn ñu mơ̆ ư ôh. Ƀiădah ƀu mơ̆ ư lĕ sĭt drơi ƀuh, tơ anăp anai mlan pă anai dơ̆ng. Ăt lŏ ih mŭt kơ mơnuih pô lŏn mơ̆ tlĕk, tlĕk sĕ mă, lŏ lŏ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ti lăn ih nao, mâo lăn nao. Lĕ jih jang các hàng hóa, si ngă, drơi ƀuh. Ñu pia thẻ đỏ leh. Jưh leh jih leh. Liên minh châu Âu ih nao mă akan anai, ti anôk akan ih mă, nguồn gốc mơ̆ng Malaysia akan ih anai. Nguồn gốc mơ̆ng Philippines anai. Mơ̆ng Thái Lan, hmei mâo blơi ôh dŏ ih tlĕ. Ih ƀuh yơh, ih dŏ ƀơ̆ng mơjăk. Dơ̆ng mơ̆ng thẻ vàng biến thành thẻ đỏ. Hră anai hin yơh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, drơi ƀuh. Hlâo dih lĕ kơ tơlơi čhĭ mơnuih, kơ tơlơi mă krư̆, ih pŭm ƀuôn yă, mă krư̆. Msĕ si drơi ƀuh, Đinh Diêm hlŏng djai pơ sang war, hlŏng mă wơ̆t đi krĕč. Hlŏng mă wơ̆t nai blang. Leh, arăng lŏ dưm ñu, ñu pia sổ theo dõi quan tâm đặc biệt. Lŏ đĭ dơ̆ng, brư̆ brư̆, ih ƀuh yơh. Hrơi anai jih jang arăng chặn jih yơh. Anăn drơi ƀuh, ñu lač kinh tế đi lên, chính trị đi xuống, kinh tế đi xuống, chính trị đi lên. Snăn yơh, kơnhal tuč, msĕ si tơlơi drơi khăng lač anăn. Yuan anai, čah ƀô̆ mơnŭ yơh. Čah yơh. Mtô yơh. Jing ngă drơi thâo ñu mtô. Jing lĕ mông kơ ñu jih leh. Lĕ hrơi anai arăng cấm vận leh yơh. Ih ƀuh yơh. Ƀuh anai wai ñu pă pă. Hlŏm tăm tih anai pơčah ƀô̆ mơnŭ đôč. Čah ƀô̆ mơnŭ. Tih tih anai pơtô ƀô̆ mrak yơh đa. Pơtô ƀô̆ kơnung. Ƀô̆ mrak yơh pơtô. Ƀô̆ mrak yơh prŏng hĭn yơh. Prŏng hĭn yơh. Ƀô̆ mrak ƀô̆ gur yơh anăn. Ƀô̆ đa điêu wa ñu, ƀô̆ đa điêu. Anăn yơh, jih tơlơi anăn. Anăn yơh ñu huĭ, ñu công nhận drơi người bản địa ƀuh yơh, arăng giải thể ñu giải thể, ih mơ̆ lŏ mâo čar ôh. Tĭng kơ phía Bắc dih ñu ăt ñu wĭt đảng cộng sản dŏ phía Bắc ñu mơ̆ ñu. Ñu pia msĕ si dŏ ih nŭk Prăng anăn. Prăng bha lĕ jing tlâo miền. Bắc Nam Trung. Snăn mơ̆ anăp anai. Trung phần cao nguyên lĕ jing lŏn Đêga ăt drơi mơ̆. Ƀuh yơh, kơčuh ƀô̆ tĭng drơi. Leh anăn miền Nam, ñu pia dŏ anăn Kơmhe Krôm. Trà Vinh, Sóc Trăng, anăn jing dŏ lŏn phung Kơmhe Krôm anăn. Trà Vinh Sóc Trăng. Ƀi drơi trung phần cao nguyên ƀu ñu đuh ti miền Bắc dih, ƀuh yơh. Ñu ư hĕ, ñu mơ̆ ư hĕ. Quyền ñu. Arăng srăng pha snăn yơh. Tơdah ñu mơ̆ gưt ôh lĕ, ñu pia drơi ƀuh leh, jih jang đa hră msĕ si dŏ drơi khăng lăng anai. Liên Hiệp Quốc arăng srăng yua hŏng tơlơi kơtang ih jing. Bật đèn xanh leh jing. Bật đèn xanh, yua ñu mơ̆ wĭt ôh, mơ̆ ñu jih leh, anăn snăn lah. Snăn yơh jih jang tơlơi anăn. Ti anăp anai, Yuan klin ñu mơ̆ mâo dưi đĕč kơ tơlơi dŏ arăng sung blah ôh. Yua ngă drơi ƀuh leh, tơlơi sung blah anai. Jing lĕ, dơ̆ng mơ̆ng msĕ si đưm hlâo dih drơi ka tuôm ƀuh arăng ƀâo kơ drơi jing mơnuih pô lŏn. Leh drơi ka tuôm ôh mơ̆ ñu pia bi mtuh sa asar boh phao, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, 2004, 2008, 2012 ƀuh yơh. Ƀiădah riêng biệt đặc biệt năm 2023. Leh drơi mtuh, drơi báo động brơi thế giới thâo. Snăn drơi ƀuh yơh. Aduôn ai lač. Brơi ih bi mpŭ kơ ñu, jing mơnuih pô lŏn, pô čar, djŏ tui si ih čang ngă ôh. Ƀuh yơh. Snăn Yuan klin ñu rŭng răng snăk. Snăn yơh ti anăp anai. Drơi jing srăng ñu pia dlăng kơ tơlơi ñu kơtư̆ juă anai. Aduôn ai srăng mkra ti anăp drơi mơ̆ mâo kơ ƀuh yơh wa ñu. Snăn yơh jih jang tơlơi anăn jing. Hlâo leh anăn ih dai. Ñu čang dŏ, ñu čang ngă kơtang, ñu čang sung ngă kơ drơi, čang bi mdjiê drơi, ƀiădah dŏ anŭn ñu mâo mâo dưi ôh, yua mông ñu jih laih. Hlâo dih ñu khŏm wĭt, mâo wĭt ñu srăng djiê thảm hại yơh. Snăn drơi ƀuh, snăn kâo ƀuh wa ñu. Yua anŭn ayŏng adơi mông anai bơni kơ ih lu, lĕ bơni ayŏng adơi ƀuôn sang ih hmư̆ laih, tui wa ih than ñu, tơlơi tlaih čun. Tơlơi ră tơlơi anŭn tui ră ƀuh mâo mơ̆ ñu ih. Yuan anai lĕ ñu kiăng wĭt lĕ, pơ lŏn ala ñu sĭ kơ Trung Quốc laih. Pơ tơdah ñu dŏ lĕ, ñu djai mơ̆n. Djai mơ̆n. Anŭn ta lĕ ta Jrai ta lĕ pơtơh mơ̆n, tơlơi pơmôtô, nao djơ̆ hrŏk tŭk djơ̆ suai. Ñu pơthâo nao ngă dơ̆ng tah. Yua anŭn ră anai ñu dơ̆ng plư dơ̆ng sĭ dơ̆ng kơ tơ ñu pô yơh anai. Ñu sĭ đa sĭ tơlơi teh dâo, đa sĭ lŏn ala ñu kiăng pia ană čô dưi tlaih mơ̆ anih lŏn čar tơpơngư. Đa ih ƀuh công chức nhà nước anai tŭm ană pia ană dăm ană dra ñu anŭn, đa ană dŏ đa Hàn Quốc. Đa Trung Quốc, đa Nhật Bản, đa lum đa čar khŏm phara phara lah. Tŭm ƀing hmâo công chức nhà nước anŭn anai ñu pơkơnư̆ kơ tham nhũng ta pơñu anai. Bơ kơ tơlơi tham nhũng hiư̆m pă. Ñu mĭn tham nhũng, ñu mĭn hơdip kơ ñu čơpô. Ñu thâo krăn ôh tŭ ñu tham nhũng anŭn lĕ ƀơ̆ng lŏn ană, lŏn ala tơpơngư ta pô lĕ. Ană biă ñu pô ta mĭt lah. Ñu mâo ai mang ôh. Tơlơi ñu ƀơ̆ng lŏn anai, tơlơi pơdjai anai, ñu tuh nua, tui ñu tuh nua kơ Trung Quốc anŭn kơ. Ră anai ñu tŏm nư kơ Trung Quốc anai tŭm rơbâo tỉ đô la rơbơi. Ka ƀu lĕ ôh Mi anŭn. Riêng kơ tơlơi chiến tranh hlâo dih anŭn, ñu giải phóng ta anŭn, ñu giải phóng kơ Đảng Cộng Hòa. Tŭm rơbâo tỉ laih ñu tŏm nư kơ Trung Quốc. Yua anŭn anai lĕ ñu ƀu tui riêng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu tui mă ôh đảo Hoàng Sa anŭn yua dah Phạm Văn Đồng ñu sĭ laih. Sĭ anŭn kah hmâo phao kơtuang čŏng Pháp čŏng Mi ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Lĕ tơ̆ng wơ̆t mơnuih tơ̆ng mơ̆. Anŭn Trung Quốc lĕ tơdah kiăng mă kơ lĕ đảo lĕ, ƀing ih khŏm tla kơ lĕ prăk. Tla kơ lĕ prăk phao, prăk dram gơnam, tui ñu tla. Mơnuih lĕ. Khŏm bồi thường, hiư̆m pă bồi thường tơ adi mă mơ̆ng pluh tŭm thŭn ană ñu đa tŭm phrâo tơkeng tơkeng. Amĭ ama kơ nao djơ̆ gum blah djai tơ ñu, anŭn ñu khŏm tuh yơh. Ƀơi anŭn ñu ƀu dưi tuh ôh. Yua anŭn arăng tơña kơ hiư̆m pă mĕt ñu. Pơ Trung Quốc anai ƀing Đảng Cộng sản lĕ, ƀu brơi ôh, ană ƀuôn sang ur krao brơi kơ Trung Quốc mă đảo Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Pơ đảng ur krao anŭn mă krư̆ mơ̆. Jing ur krao lĕ jing Đảng Cộng Hòa đôč yơh, tui ur krao. Ƀing Yuan hải ngoại pơngao dih. Pơ kơ lĕ ƀing riêng Đảng Cộng sản tui Nguyễn Phú Trọng, Phạm Minh Chính, ông Tô Lâm. Ñu ƀuh ană ƀuôn sang ñu ur krao ñu mă yơh. Mă kơ jing dŏ pĭ ƀu brơi ur krao ôh jing. Yua lŏn anŭn lŏn ñu sĭ laih. Lŏn čar ta gih gih ƀu hmâo phara lĕ mơ̆. Yua anŭn hơnai ñu huĭ pơmă yơh ană ƀuôn sang ta ñu ka ƀu khĭn ơ ôh mơnuih người dân bản địa. Hơnai kơnơ̆ng čar Mi ta pô dih yơh. Tŭ ơ mơnuih người dân bản địa. Ta kơ hâo pô, Mi chấp thuận brơi, Prăng chấp thuận brơi mơ̆. Riêng kơ ñu ƀu chấp thuận ôh kơ tơlơi người dân bản địa anai. Pơ tơdah ñu ơ brơi kơ dân bản địa, si ñu tui mă lŏn. Lŏn ta, pơ ană biă ñu tŭ ƀing mơnuih ñu yâo, mơnuih dân năm tư anai, dân kinh tế mới ñu yâo. Dŏ ih rơbâo, tŭm rơbăn, tŭm rơbâo kơ mơnuih lĕ Yuan ñu tŭ mơ̆ng ta. Pơ tơdah ñu ta lĕ, ñu ơ hĭ người dân bản địa hiư̆m pă, ană plơi pla ñu pă ñu tŭ. Ƀuh kơ ñu, ƀuh kơ ñu pơdŏp yơh anai, ñu tŭ yư lĕ anŭn ñu ƀu khĭn lĕ ôh. Samơ̆ ñu ƀu khĭn lĕ, ih ƀuh laih tui ih mŭt hmâo gửi thông tin điệp báo kơ ñu hlâo laih. Gửi kơ Phạm Minh Chính. Hiư̆m pă, anai tơlơi ruah tơ ñu pô. Tơdah ñu kiăng rơngai hăng tơlơi đăp năng, ñu rút lĕ. Brơi ñu đuaĭ wĭt. Wơ̆t wơ̆t Hà Nội ñu dih. Wĭt Hà Nội. Pơ tơdah ñu ƀu tŭ ơ ôh, nao hăng tơlơi hlơr yơh, jing hơnai hiư̆m pă, Mi bật đèn xanh. Kơ mơnuih đấu tranh về nhân quyền, người dân bản địa anai. Yua anŭn tơlơi čang rơmang tơlơi yôm phăn kơ ană ƀuôn sang Dega ta kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn mơ̆ dŏ anih ataih ƀuôn kơpui lĕ grăp hrơi mông mơ̆ đung đĭ brơi kơ ană ƀuôn sang ta kơsem lăng. Laih dơ̆ng tlaih tơ ih pô. Laih hlơi mơ̆ng bruă yin liŏ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam brơi tơ ih kơdŏp bĕ. Anăm dŏ jĕ giăm ôh. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu thâo. Tơpul ala ñu tloh kŏ ñu prah čai yơh. Ñu ƀu thâo krăn ană, thâo krăn ayŏng, thâo krăn adơi, ñu prah čai ñu dih. Kơ ñu. Kơ ñu anŭn. Apui kơ ñu kăn huĭ ñu prah ñu. Ñu thâo ih. Ih juăt hăng ñu kơ tlam mông ñu hlơr ƀơi anŭn ñu ƀu thâo nao ngă ta. Ñu nao hă ñu djai mơ̆, ñu dŏ hă ñu djai. Ƀuh ñu kơ pơdjai tơm tai. Tơ anŭn, ayŏng adơi. Snăn, jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh jing, tóm lại cho cùng Yuan laĭ jing mông kơ ñu jih laih hă. Jing akŏ ñu tloh laih, kơ ñu dŏ. Kơ ñu dŏ. Klă tơlơi yơh drơi ƀuh anai. Yơh mơ̆. Ƀiădah hlăm anŭn lĕ drơi ƀuh ñu pia msĕ si kâo tuôm laĭ dŏ anai lu blư̆. Snăn jing khua ñu. Hoàng Trung Hải ñu laĭ. Phó thủ tướng dŏ chính phủ anŭn Hoàng Trung Hải. Dah kâo mâo prăk, kâo mơ̆ čang blơi ôh lŏn ti trung phần cao nguyên. Ƀuh yơh. Yua ngă một cái nhà vắng chủ, ñu laĭ, ñu thâo. Ñu thâo hlâo mơ̆. Ñu thâo hlâo. Kâo blơi miền Bắc hăng miền Nam, ih jai kâo dŏ mă bruă. Kâo hmư̆, ñu laĭ, năm 2010. Ih ƀuh yơh. Yua ngă miền Bắc anŭn jing lŏn pô, ñu laĭ, miền Nam jing lŏn pô. Trung, phần cao nguyên khi nào chủ quay về nó sẽ nổ ñu lĕ. Drei ƀuh dih yơh. Ƀuh yơh. Y Sôl wĭt ñu báo hŏng anai anŭn lĕ. Tơm 2010, 14 năm hŏng anai, djŏ prăk tơm hŏng Trung Hải lač. Blip ƀuh yơh. Blip ƀuh yơh. Kơnơ̆ng Y Sôl đôč ñu mơtuh leh, ƀiădah Y Sôl Hoa Kỳ đề nghị ba wĭt hrơi anai. Ih ƀuh yơh, đảo tự do. Ih ƀuh yơh, leh phung 100 čô ka thâo. Ăt msĕ mơ̆ gơ̆ arăng brei tái định cư ti Mi leh. Arăng mâo mơ̆ lui ôh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn drei ƀuh. Sĕ ih lač ñu tloh kŏ leh ñu hlơr dih. Các hàng hóa Việt Nam arăng ba ti čar Mi, các nước thế giới đóng băng jih leh. Đóng băng leh. Mơ̆ng kơthŭng container leh. Hàng hóa anai. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jing mông kơ ñu jih leh, sĕ ih lač ñu wa ñu. Dôk chuẩn bị một nơ̆k đôč, ih lăng ƀiă kơ anai. Dập tắt yơh. Ñu mơtuh yơh. Chỉ cần một nốt nhạc đôč yơh. Ñu mơtuh yơh. Yua ngă mông ñu jih. Ñu lač ñu thắng hai đế quốc lớn, sa Mi, dua Prăng. Hung nô nhất toàn cầu, ƀiădah hrơi anai drei ƀuh ñu thua yơh. Ñu không thể tài nào thắng được. Hàng hóa ñu arăng mlâo blei. Anŭn yơh. Leh anŭn ñu arăng brei ñu bi mĭn. Sĕ si dŏ hră ih mŭt lač. Ih čang kơ hơdip hĕ ih rút wĭt hơai mang. Ih đầu hàng vô điều kiện phao tuang ih lui kơ anŭn. Tơdah ih čang tơlơi hlơr, tơlơi kơtang, tơlơi blah. Ih kăp dlăng ti anăp anai. Yua yang ngă drei ƀuh mở đầu, đầu tiên ih đê drei leh. 11 tháng 6 ñu pia. Phung čŏng tang nao leh. Mở đầu leh anŭn. Leh tơtluôn anai si ngă, drei ƀuh jih jang tơlơi anŭn rơkăm wăn leh. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu lač kinh tế đi lên, chính trị đi xuống, kinh tế đi xuống, chính trị đi lên. Chính xác tui anŭn. Kinh tế ih eo hẹp bắt đầu tơlơi mơtuh yơh rai. Snăn yơh hrơi anai, Yuăn klin, drei lač leh wa ñu, drei dua. Mram kra hŏ, mram kra thŭn ti mlan năm mlan tơjuh. Boh mơnŭ mčah hŏ. Lač kơ wa ñu ksiêm mĭn. Pung, er mlam hŏ. Lŏ čŏng ta. Lŏ ƀuh. Leh, mơtuh yơh. Anŭn anai mơi lač leh tloh kŏ leh lah, arăng kơ ku ñu tơ ih. Sĕ wa ñu lač ană ƀuôn sang tơ arăng ih. Mă bruă kơnuk kơna, ngă sô prăt anŭn arăng, bloh ka djai Yuăn ba pung. Tơ ih mơtam ih Yuăn bi mdjai lâo, bi hmai mâo. Anŭn yơh, mơi tlaih leh mơi tơ. Tlaih leh mơi gơ̆, tlaih leh mơi gơ̆. Sĕ snăn. Ok. Bơni ih lu leh, bơni ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ih, tơlơi ayŏng adơi mơi pơčeh tơlơi yet leh. Bơni abih bang hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mđung đĭ, hăng tơlơi mơdah hloh dơ̆ng, mơni pơanăp ană ƀuôn sang. Bơni ră ƀă anih, bye bye. Ok, lač jăk lu.